Asei dawluan Assam khou hei now nei now thumh kaw dat nuh makmei tuang bill Cabinet Minister ruina approve swlou the. Tiki thu law hei guan mak ge, act hei guan mak ge. 25 November puni hei session, winter session how pui ganv khou hei mi hei introduce sw puni the, now nei kaw dat nuh makmei tuang bill. Heikumna Assembly ruina approve swlou e tu tei, Governor ruina sign swlou e tu tei, mi hei law guan kani di the. Sam ki thu now nei now thumh kaw dat nuh ni thu mak khe Assam khou hei. Mi tuang bill zanc ruina Anti-Polygamy Bill twna kaw e. Cabinet Minister ruina approve swlou the samei kaba tabui cho twpui ganv khou hei, kaniw hei approve swlou pui ganv khou hei law tu guan mak ge. Tiki thu State Assembly khou hei introduce sw nuh the pura re. State Assembly khou introduce sw gana Assembly ruina pass swlou de re tu tei, mi hei law guan kani di the, Governor ruina sign swlou pui tang. Cabinet Minister hei Council of Minister khou dailiangmei the, aniu thei MLA, Assembly khou hei MLA azuh nai, State Assembly khou hei aniu thei nimei thu MLA azuh nai, mi MLA guay hei thau ruina kapa tuang cho twpui ganv khou hei kaniw tu mansei nunc ruina kapa tuang e, kaniw tuang constituency khou ruina. Tiki thu Council of Minister thau ruina kapa tuang cho twpui ganv khou hei Governor ruina kapa tuang e. Tiki thu Chief Minister tuang advice bang khouna kapa tuang de. Samna sa pui ganv khou hei, samna sa pui ganv khou hei Chief Minister ruina kapa tuang e ni sa nuh e. Kalam thu Chief Minister ruina recommend swloumei tana or advice tiiloumei tana Governor ruina kapa khang de. Mi hei Council of Minister lungc khou hei Minister dailiangmei first rank minister naina mi ta tabui cho twpui ganv khou hei Cabinet Minister. Cabinet Minister the government khou important sw liangmei akhat hei. Cabinet Minister hei thau ruina kapi sw tuang cho twpui ganv khou hei Chief Minister ruina kapi sw tuang e. Ai sa bammei hei state level khou, central level thu bai dat di he. Kumna asei dawluan hei Anti-Polygamy Bill, now nei now thumh kaw dat nuh makmei tuang bill hei Cabinet Minister samei ki thu minister, first rank minister ruina approve swlou the. Heikumna State Assembly khou hei 25 November winter session kahow pui ganv khou hei introduce sw puni the, mi hei pass swlou kan e tu tei Assam khou hei now nei now thumh kawmei samei hei nuh ni thu mak khe. Polygamy samei tabui cho twpui ganv khou hei poly samei thu mpeyna sa tuang e, gamy samei thu now ta sa tuang the. Heikumna now akhatna kawmei ta English khou tabui kaw bo twpui ganv khou hei monogamy twna kaw e. Ntumei ganv akhat ruina ganv hei ganv thumh kai guangmei ta tabui kaw bo twpui ganv khou hei polyandry twna kaw e. Neih khat nunc Himachal Pradesh khou hei Hatti tribe khou twna ganv akhatna ruina chana ganv hei kai guang e hei the. Chana ganv hei ruina now akhatna ta kaw tuang si hei the. Mi ta tabui kaw bo polyandry twna kaw e. Mi hei theidauh ruina tana gangmei tuang de twna sa e. Ganv akhat ruina now nei now thumh kaw mak tuang. Tiki thu chana ganv hei ganv thumh ruina now akhatna ta kaw tuang. Hei ta re sa bammei kiu polyandry. India khou hei polygamy samei thu now nei now thumh kawmei tuang law hei bai baina nai e. Kabam akhat ruina nuhlou, kabam akhat ruina nuhlou mak. Heikumna ravchap hei baihpui zaeng khou ruina, kaniw tuang custom ruina, tradition ruina, kaniw tuang ravchap ruina nuh makpui zaeng khou ruina, mansei kansak khang thu now nei now thumh kaw khang nuhlou e, kansak ruina nuhlou mak ge. Example sa khou India khou hei Marriage Act azuh nai, Hindu Marriage Act ruina samei thu now nei kaw khang hei nuh mak ge. Hei tiki thu Muslim personal law khou thu now nei now thumh kaw khang nuh e. Muslimmei ruina now padeih phou kaw khang nuh e mi tuang law khou hei. Heikumna Indian Christian Marriage Act ruina thu now nei now thumh kaw khang nuh mak ge, mi hei law pang de. Heikumna Parsi Marriage Act khou ni now nei now thumh kaw khang nuh mak ge. Tiki thu tribalmei thu tabui, Indiamei nung tribemei nunc thu kaniw tuang law baina, kaniw tuang custom bai baina now nei now thumh kaw nuhmei bam nai e, kaw nuh makpui bam ni nai e, mei thu kaniw khang tiirou the. Samei ki thu kaniw ning de twna tiirou e, kaniw custom ruina tat tatmei na kum tat do twna tribemei nunc khang thu tiirou e India khou. Kumna aniw thay e, state state khou hei central law ta azuh e piu bammei nai. Tiki thu Assam khou hei asei dawluan law kasiam patmei thu khat lou sa ding cho, Hindumei khang, Muslimmei khang, Parsimei khang, Buddhistmei khang bai bai baina act tharayna tat e. Tiki thu Assam khou thu tabui cho twpui ganv khou hei Hindu bam khou do, Muslim bam khou do, Christian bam khou do, Buddhist bam khou do, Jain bam khou do, kalat la mak ge. Now nei now thumh twmei kaw dat nuh mak khe twmei tuang law e da. Law zanc ruina Anti-Polygamy Bill twna kaw e. Assammei nunc thu tabui nungc na sini nounei nouthumh kaw dat nuh mak khe twmei ta ri da. Tiki thu khou hei exception nai, exception samei ki thu kazauh makmei lang nai, mi tuang bill khou tow makmei lang. Thow thow cho twpui ganv khou hei tribals mei nunc thu nuh de, hei thu kaniw ning de twna sa e. Kumna number 2 khou ruina Sixth Schedule khou kazauhmei nunc, hei nunc ni kaniw ning patlou e. Mi tuang bill hei kaniw laa khou laazih cho twmei tei Autonomous District Council ruina decision laa dat kani de. Kaniw ruina decision laa kana mei ta tat khou tu tan hang e tu twmei tei sw kani de. Tat khou sa ta tat kani the, tan hang e sa ta tat mak tan kani di the. Hei di the Autonomous District Council tuang power samei kiu, samei kiu thu Sixth Schedule. Kumna akhat du ruina Muslim mei tuang minority 2005 hu thu guangmei Muslim mei nunc ta thu mei hei exception tiilou e. Tiki thu 2005 tang guangmei Muslim nunc ta thu tabui nungc ni thi sina exception sw dat mak khe. Katun le Muslim law ruina nounei nouthumh kaw khang nuh de, now pung kaw khang nuh de, now padeih kaw khang nuh de bam ti sini darkar ta mak khe. Kaguayna Assam khou hei nounei nouthumh twmei kaw dat nuh mak khe twmei tuang law hei ataw nai bammei hei. Tiki thu mi hei law hei guan mak khe, bill na di he. Assembly ruina pass swlou tanpui tang governor ruina sign swlou mak phau thu mi hei law ram mak ge, mi hei bill na de, bill samei thu draft swloumei tuang law. Mi hei law sw khou tu gay puni kumit cho twmei tuang suggestion na di da. Thowkumhmei mi hei piu mak ge tu tei tingkum chanei hei jail lou puni hei the. Heikumna akhat du ruina mi hei cognizable offence the, mi hei tabui nounei nouthumh kawmei thay e tu tei kumna hym rap nuh the twna sa e. Kumna provision akhat gay hakmei khat nai tabui cho twpui ganv khou victims khang, polygamy tuang victims khang hei compensation phaan nei nai e. Samei kaba ki thu tumeipui ganv khat rei thay makna meicpu kai guanglou e tu tei meicpui khang ti hei syan daina tii puni. Kamei hei lungc nuh khang tei twmei ta ri da. Mi tuang bill ruina provision tiimei hei. Kumna samna sa pui ganv khou hei Assam khou hei exception sw makmei guay thu tabui nungc ni sina nounei twmei kaw dat nuh mak khe, tabui nungc ni sina meicpu kai thu guang dat nuh mak khe. Tiki thu katuan confuse sw namei polygamy sa pui ganv khou hei meicpu mansei ganv ganv khat ruina now kaw the, kamei hei kaganv ganv sa lungc chamlou the, kata divorce sw dat ngana meic baihmei ta laa datmei thu mei hei thu polygamy na mak ge, mei thu nounei nouthumh kawmei tha nuh mak ge. Ruanglei khou sai tu tei sa kani de tiki thu English lei khou polygamy samei lungc khou thu chan mak ge mi ti hei. Kumna India khou hei ravchap gaypui zaeng khou ruina Hindu ravchap khou hei nounei nouthumh kaw khang nuhlou da? No, nuh mak ge tabui nungc na sini. Muslim rui thu nuhlou da? Yes, Muslim rui thu nuhlou e. Heikumna kaniw hei now padeih pou kaw nuh e. Tiki thu kaniw ti hei mei chang mei khai naina zauckei zauckuna treatment tii nuh mak ge. Kaniw padeihmei ti hei cham lap lap equally treat swlou nina de hei the. Meicpui de zianbu, meicpui de zianhian namei ta nuh mak ge. Kumna Christianmei thu nounei kawmei nuh dai? Christianmei ni nounei kawmei nuhmei twna thu than thiak irou mak ge tiki thu scripture ta quote swna interpret sw bi ganv khou thu nuh mak ge. Now akhatna kaw khang de twmei ta nai e. Corinthian khou, Matthew khou, the two shall become one flesh samei thei rayna. Samei ki thu kanei ti hei pum akhatna di the. Sikhmei thu, Sikhmei ni nounei kawmei hei nuh mak ge, now akhatna nai nina de twmei ta nai e. Kumna ai ram khatna add swloumei asei daw run angakmei thow dok pat kamei hei. Neih khat nung West Bengal khou hei, tumei cham tumei nung swan kan e. Tuna pui akhat ruina 19 years old, akhat ruina 21 years old. Kanei hei now swan pui ganv khou hei maansei azuh ni attend sw de, aniu hei normal swna now swan mung kumna swan kan de. Kanei khou heikumna panty nganv kanow kaganv kumna lungckei khang the twna chap chana now swanna maansei nunc guay ni approve swlou e. Tiki thu mi mei khou thu nuna makmei ni ganvsa thu nai e twna sa e. Tiki thu nuh makna heikumna kanei ta swanlou the. Ganv khat ruina 19 years, ganv khat ruina 21 years. Hei kachang pari the asanmei last week khou na de West Bengal khou. Mi hei sw bammei hei India khou rui ram mak khe. Ataw hei ntumei cham ntumei now swanmei hei million million azuh nai the, 600 million lu gay hei nai the, kandih kun padeih hei ku sin ni the. Akhat da ruina gaymei cham gaanvmei now swanmei, kanow kaganv kumna gaymei cham gaymei, ntumei cham ntumei hei lungc chamna heikumna swanna bam tuang the. Hei hei kachang pari the, na la khang ruina surrogacy swna bam gay tuang the. Tiki thu mei hei kandih kun padeih khou hei law hei nuh rau ngam the. Gay thu country azuh hei mei hei nuh rau the. India hei 2018 phau thu mei hei nuh mak ge. Thowkumhmei heikum sw e tu tei punish sw pun de, punishment tii pun de sw bam tuang e. Tiki thu ataw thu 2018 khou thu Supreme Court ruina Nuh mak khe, aniu tuang law hei lan the, hei ta suai ding e twna mei tuang law Indian Penal Code khou nai bammei tei ataw thu latganv kan the. Heikumna ataw thu now swan bam ti sini, gaymei cham gaymei, ntumei cham ntumei now swan bam ti sini, law ruina tabui nungc na sina sa dat ni tu mak khe. Tiki thu chap chana recognize thu swlou mak khe twna sa e. Tiki thu kandih kun padeih khou mi hei legal di the, chap chana law ruina nuhlou the. Ataw kandih kun padeih khou hei ntumei cham ntumei, gaymei cham gaymei now swanna bam tuang the, lungc kariuna bam tuang the. Tiki thu thay ni bam khang e, thay ni bam khang e, tabui cho tabui ganv khou e. Mi hei Christian khou nuh da. No, Christian khou mei hei tabui nungc na si nuh e, nuh mak ge. Mi tei meic nu meic neimei twna kaw e. Mi tei sexual immorality twna kawlou e. Sodom and Gomorrah hei pang kamei ti hei, Sodom and Gomorrah but sing bai kaina, mei di kaina thei ngam kamei hei tabui sw tin cho tabui ganv khou e. Gaymei cham gaymei, ntumei cham ntumei hei mari naina sw kari e twna sa e. Heikumna ntumei cham ntumei, gaymei cham gaymei mari naina physical relation naimei ta sodomite twna kaw e, sodomy twna kaw e. Mei hei khou tu ruina, mei hei thowkai tu ruina mei tuang latkaeng sodomite, sodomy samei latkaeng hei thowkai tu ruina guang tuang cho. Kalam thu sodomy samei kaba kiu thu ntumei cham ntumei, gaymei cham gaymei physical relation naimei ta sa tuang e na si. Mi hei Sodom and Gomorrah khou ruina guang tuang e, mei tuang latkaeng hei ni. Kalam thu Sodom and Gomorrah khou hei ntumei cham ntumei, gaymei cham gaymei hei relation naina lungc bam e twna sa e. Heikumna knowledge khang thakumhmei thay ni bam khang e. Kabam Bible khou kabam azuh khou hei ntumei cham ntumei, gaymei cham gaymei mari naimei guay ta sexual immorality twna kawlou e, meic nu meic neimei. Ataw hei same sex marriage samei thu gaymei cham gaymei, ntumei cham ntumei nuhna roumei tuang country Asia khou hei Taiwan the, Thailand the, Nepal the, Europe khou ruina kusin the, Europe khou thu kaguayna duan the. North America khou United States the, Mexico the, Cuba the, Canada the, South America khou kaguayna zai bam the ni, mak khe ni taw hei. Country guayna nuhlou the ni, samei thu law ruina chap chana recognize swlou the. Kumna khou hei ram khatna add swloumei samei kiu thu aniu taw thayna bammei, howna bammei Donald Trump hei kanow kathumh e. Tiki thu kanow kathumh hei lungc cham mak ge. Elon Musk ni kanow kathumh nu kai e. Tiki thu lungc cham mak ge. Kaw tamei tang divorce sw dat, khat la dat, divorce sw dat, khat la dat sw tuang e na ni. Mi hei kum din cho USA khou tabui ganv khou, USA khou hei now nei kaw khang nuhmei na, now thumh kaw khang nuh mak ge. Polygamy nuhmei na ni. Polygamy samei thu at the same time ganv nei ganv thumh kaw na lungc chammei ta sa tuang e. Tiki thu divorce sw dat kaw dat, divorce sw dat kaw datmei thu polygamy namei na si. Hei ta divorce sw dat kaw dat, divorce sw dat kaw dat khang thu nuhlou tuang USA khou azuh thu thay mak ge, kasing damei nang ngammei kam nuh de. Tiki thu now nei now thumh kaw na lungc cham khang thu nuh mak tuang. Hei the, kum tin na re, Donald Trump khou taw hei now kathumh nu guay nai, now kathumh nu guay kaw na divorce sw dat datna lungc e. Elon Musk ni divorce sw dat sw datna now kathumh nu guay nai e. Tiki thu at the same time kaniw hei lungc cham bam mak ge. Meic guayna ta thunc ku the zarommei khang tei video interesting sw swmei azuh hei ataw hei kiu kanei bam e, thakumhmei kakhan bam nuh e. Atuang information hei katina nian mai e, nian mai e ta bam nuh e. Nian mak nuh makmei tuang sei nai tuang samei kiu thu tingmik khou akhat akhat an thaku tuang si. News khou gay gaymei articles guangmei thu kahak hangmei azuh guang. Asei kasiamhlou luai roumei tuang video tei athuan thaku bi nai nai, athuan tang thaku bi nai nai, heikum kha rui the. Asei gay hakmei tuang thoduak pat bam e, tiki thu articles gaymei, information gay gaymei hei kiu khou bammei zaeng kha rui nai. Asei parap asei thaku nuh makmei zaeng kha ruina kalam thu news gay gaymei hei mpeyna kiu khou bamna next by next thaku khang ruina bam tini ni zaeng khat khou kanhei kathumh thaku e tu tei tingmik khou bammei ta kumna thaku nuh de.